Mơguah anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang tơlơi khăp ih kơmơi mơtă tơlơi ană ƀuôn sang met wa khŏm tuan ƀuôn sang anih tơjĕ. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi phrâo hmâo mă ayŏng adơi ah kơ tơlơi pơhing, kiăng pơkơjăp kơ ană met wa plơi pla ta ră anai rĭm tơlơi kơmơi hmư̆. Rĭm tơlơi mơi thâo kơ tơlơi ƀing kơnuk kơna ñu ƀuăn laih dơ̆ng ñu mă bruă kiăng pơčŭt čur kơ ană ƀuôn sang plơi pla ta pô, kiăng lĕ luh tơ ñu mă bruă hrŏm tơ ñu, laih pơkơdơ̆ng glaĭ kơ ană ƀuôn sang plơi pla mơ̆ng tơña ta pô ră anai. Yua anŭn mơi dŏ anih ataih ƀuôn kơpui ayŏng adơi ah, mơi ƀuh. Anai ñu lu mơnuih, tơdah ƀing ih tui sem, tui lăng ih thâo yơh, hơdră kơ Yuan. Ăt lu mơnuih mơ̆n, ană ƀuôn sang met wa ta, đa ăt hĭ, đa tơdu hĭ. Ƀu hmâo tui lăng kơ sem ƀuh dơ̆ng tah, kơ bruă Yuan. Ñu ngă hơdră kiăng prai kơ met wa, ayŏng adơi plơi pla ta pô. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi mơdah ayŏng adơi ah, rơkâo khăp pap abih bang tơ ih, mơi ƀuh lu mơta kơ tơlơi lŏn ala ngă. Lĕ sang tŏ, čư̆ čan, hmâo pơdê, ung mô̆, hmâo tơlơi rŭng lu bruă ră anai. Tăp năng ană ƀiă ta hơnai hiư̆m pă. Tlut luh, lĕ luh kơ Yuan plư đa yua ia drao ma túy, đa ia drao thuốc lắc, lu mơta yơh. Riêng lŏn čar tơpơngư. Rơnŭk kâo pô anai ayŏng adơi ah. Kâo mơi ka ƀu thâo ôh hmư̆ ră lĕ ma túy, ma túy kơnơ̆ng čar arăng đôč hmư̆. Anŭn ră lĕ mŭt lan tràn yơh, mơ̆ng lih anih lŏn čar tơpơngư Tây Nguyên pô. Mơ̆ng pă mă anŭn, yua tơlơi lĕ mơ̆ng rơbiă phŭn akha ñu lĕ rơbiă mơ̆ng Yuan. Yuan pă ñu mă, ñu mă mơ̆ng Trung Quốc. Trung Quốc kiăng pơrai tơ ñu, samơ̆ hiư̆m pă. Ñu hmâo mơ̆ kĕ ñu mă. Anŭn lĕ pơtlưh pơjing kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Anŭn tơlơi anai ta hơdip ƀơi lŏn met wa. Hlơi tơkrang. Abih bang bruă ră anai, wơ̆t kâo hăng tơ ih, met wa, ta kơnang kơ ta pô. Hơnai brơi tơ ih thâo krăn, tơ ih thâo ƀuh Yuan ngă sat lŏn ala ană čư̆ čan. Anŭn grŏp hrơi mông. Grŏp yang hrơi ƀlĕ. Mơi mơtă mơthưr kơ met wa ta. Ră anai arăng hmâo ngă sat kơ ta ôh, hmâo tŭ. Arăng ngă sat pô dih. Ta lĕ bruă arăng ñu ai ñu, bruă ta ai ta. Samơ̆ ră anai lĕ ñu, gih kơdih ră djơ̆ ih dơ̆ng. Pă ih nao lĕ. Yua anŭn brơi ta ră anai, brơi ta sa pran sa jua. Thâo pơkơdơ̆ng. Thâo hil nač kơ phung roh anai ayŏng adơi. Anŭn mơ̆ rơsa kơ mơi mơtă. Hiư̆m pă tơlơi hil nač, brơi ih thâo hiăp pơkơdơ̆ng glaĭ, brơi ih thâo mă bruă djru gum gôp kơ ană ƀuôn sang. Ñu iâu ih sa čô, ñu mă lŏn ih sa čô, khŏm abih plơi nao. Nao pơkơdơ̆ng brơi. Abih bang brơi kơ ngă lĕ anŭn, Yuan cộng sản ñu ƀu dưi ngă ih. Anăm ngă ôh, Yuan mă lŏn sa pô anai, pô anŭn ai ñu nao. Tơdah kơ ngă sa pran, Yuan kơ̆t Yuan biă, pơhiăp Yuan ñu lĕ mơ̆. Chia rẽ thì chết, đoàn kết thì sống. Anŭn rơnŭk anai rŏ brơi ih đoàn kết yơh. Tơdah ƀing ta ană ƀuôn sang ta ră anai tŭ chia rẽ nanao. Dăng ta pô ta či djai yơh. Lăm sa čô ană čơrơbê brơi ta rơbâo čô kơ mơnuih Yuan. Ih ƀuh mơ̆. Ih ƀu dưi čŏ ñu sa mơta lĕ kơnơ̆ng ih nao hăng tơlơi kơ kăl ayŏng adơi. Ih yua hil djă thŏng djă rơbŏk djă phao ñu lĕ ih khủng bố, ih ƀuh yơh. Tui anih gah kring Dak Lak ih thâo. Ñu hĭ tơm lý do ih ƀuh mơ̆. Lăm lơ dua, lơ 11 blan 6 thun 2023. Ană ƀuôn sang anăm anăm añ anăm ư tah. Mă mơ̆ng thun 2001 yơh tơlơi ur krao. Truh ră anai lŏn ala ană čư̆ čan čar kơmar ta. Ñu mă tui ñu sĭ tui kơ Trung Quốc yơh. Tlŏ pơtâo ta sĭ mơ̆, čroh hnoh ta ñu prai mơ̆. Ia ta ñu prai mơ̆. Mơ̆ng čuah, hmâo čuah ñu mă čuah sĭ. Mă pơtâo sĭ, mă kyâo sĭ, mă lŏn sĭ, sĭ abih yơh. Hiư̆m pă ană ƀuôn sang ta hmâo tơlơi hơdip. Laih dơ̆ng ƀuôn sang, anŏ sang ta dŏ ñu kiăng nao mă mơ̆ ñu sut đuaĭ ih mơ̆. Anŭn yơh ană ƀuôn sang ta ƀu anăm hmư̆ ôh. Yuan pia tức nước vỡ bờ. Ană čơrơbê ta hiền lành biă mă ayŏng adơi. Yua hơget lĕ, tơ ta hmâo tơlơi hil. Ta hil tuñ phao arăng djah. Laih hmư̆ Yuan plư ta mă phao ta pơkơdơ̆ng tơ ñu. Mơ̆ng ta mă phao pơkơdơ̆ng ñu hiư̆m pă ñu lĕ ta khủng bố yơh. Samơ̆ tơlơi khủng bố tui ñu pơhiăp anai hiư̆m pă ƀing ih găl mơ̆ ayŏng adơi. Tơdah ƀing ih lĕ ôh găl khủng bố rơkâo ih bình luận pơgŭ mơi sẽ giải thích brơi ih răm gih. Brơi hlơi lăng tơlơi mơi pơhiăp anai. Hiư̆m pă lĕ arăng pia pơhiăp Yuan Jrai ta lĕ pirat anŭn, Yuan iâu khủng bố. Hlơi pô ñu tŭ ư kơ tơlơi Yuan lĕ khủng bố anŭn, rơkâo tơ ih bình luận pơgŭ, mơi hmâo mơnit mông, mơi iâu lĕ tah ta ih kiăng hiăp, mơi kơ hiăp, iâu ih kết nối hăng kâo, ƀôdah hăng trang mơi Jrai New Free, ƀôdah ih kiăng iâu trực tiếp Facebook, Ih thâo laih kâo Thuan Siu. Facebook kâo, rup kâo mơ̆n. Brơi mơi tơlơi čun tơ ih hlơi pô ñu lĕ khủng bố, yơh, Yuan lĕ. Anŭn mơi pơblang kơ pơhiăp khủng bố brơi ih thâo. Ră anai lu mơnuih ƀôn sang ta tŭ rŭng răng huĭ yơh, hmư̆ arăng lĕ khủng bố. Anŭn nao pơdah hơdip ƀơi lŏn anai ta khŏm thâo tơlơi phiăn luật lu kah. Ih tui. Yua ih hơdip hăng rŏh anŭn ih thâo yơh. Ih khŏm hrăm luật ñu, ih khŏm hrăm tơlơi phiăn kah ih tui hơdip ñu. Tơdah ană ƀôn sang ƀu kiăng hrăm ôh mơguah. Nao pơhmua tlam kơ lĕ pơ sang. Tơlơi anŭn kơnơ̆ng djai ta pô yơh. Yua rơnŭk anai lĕ ñu ƀu huĭ ih kơtang, ñu ƀu huĭ ih pơdrŏng ôh, ñu huĭ kơ ih ngă ayŏng adơi ah. Ih kơtang ta mơ̆n, pơ ih ƀu pơdah ôh, ih ƀu thâo jơlan ôh. Tơpul ta lĕ krŭ anŭn, krŭ, krŭ, tŏt mơ̆ng kŏ anŭn tăm yơh, ih djai, hiư̆m pă. Mơ̆ng gih hră ayŏng adơi ah. Laih dơ̆ng, bah ih hiăp, hăng tơlơi djơ̆ mơ̆n. Anŭn ñu huĭ yơh. Tui kơ mơi hiăp pơpap, mơguah pơpap, tlam pơpap anai. Năng huĭ mơ̆n, ñu huĭ pơmă mơ̆n ƀă, ñu djă phao ih ƀuh mơ̆n. Ană ƀôn sang ta dŏ ƀơi anih kri Dak Lak, xã Ia Tiêu, ƀơi huyện Cư Kuin anai. Djă ană phao hơmlam đôč anai, hiư̆m pă tơm ñu tơm anai, khủng bố yơh. Ñu kiện truh quốc tế dih ñu lĕ ih ƀuh yơh. Samơ̆ ră anai quốc tế ƀu chấp thuận ôh kơ tơlơi ñu lĕ ană ƀôn sang khủng bố anŭn. Arăng tơña nguyên nhân lý do tơlơi khủng bố anai. Hăng ană ñu, hăng ană ƀôn sang hlơi. Ih ƀuh, arăng tơña ñu. Tăp năng tơ̆ng ƀing ñu ră anai ƀu tŭ ôh kơ ta người dân bản địa. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn yơh, ñu rŭng pơmă. Yuan ñu nao pơ abih, djơ̆ kăn thâo, lĕ kăn thâo, ñu ƀu hmâo mĭn ôh kơ luật quốc tế anŭn. Hiư̆m pă. Ñu tui kiện ih, ñu tŭ lŏn ih, ñu tui kiện ih mơ̆n, ñu tŭ lŏn ih, ñu tui sĭ ih. Ayŏng adơi ah. Ih thâo kơnuk kơna Yuan, ƀing Yuan rŏh pơčeh ñu lĕ lĕ. Đah pơnê ñu anŭn. Ih ƀuh mơ̆n. Ñu hyu ñu, prai drơi, sĭ drơi ñu pô mơ̆n, ñu kiăng pơtlưh ih. Anŭn hă ană ƀôn sang ta anai mĕt wa plơi pla ta lĕ ñu ƀuh Yuan hiam lah, Yuan klă lah. Ƀu hmâo klă hiam ôh ayŏng adơi ah. Anŭn kơ tơlơi tŭm klŭng kơ mơi mơtă, kơ mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ta. Ră anai hlơi djru kơ ta. Mi ƀu djru ta ôh, Prăng ƀu djru ta ôh. Yua hơget ñu ƀu djru ta. Ta krŭ mơ̆n krŭ klŭm păn ayŏng adơi. Ta krŭ anŭn kiăng arăng kiăng kơ ta. Yua anŭn arăng thâo djru. Tơlơi krŭ anai lĕ abih bang bruă. Ta khŏm ngă, ta khŏm nao hlâo arăng lăng tơ tlôn. Hlơi arăng, Mi Prăng pơpăt kơđi dih. Hlơi krŭ ta anai. Chính ta pô yơh ayŏng adơi ah. Chính ană ƀiă ta pô yơh, mĕt wa ta pô kơnơ̆ng tŭ ơ, ƀu kiăng ôh Yuan tŭ hăng ta. Ƀuh yơh Yuan tŭ juă ta. Ƀu kiăng ta djă phao, ta lĕ arăng yap ta nao krŭ. Kơnơ̆ng ih tŭ ơ hrăm tơlơi pơhiăp pĭt anai. Tơlơi anŭn yôm kơ ană ƀôn sang, tơlah kơ ană plơi pla ta. Tơdah ih yua phao kơtong, phao kơtong ñu mơ̆n lu. Tơdah ih yua mơnuih, mơnuih ñu mơ̆n lu. Ih nao pơ Mi, Yuan tŭ pơ Mi mơ̆n. Ih nao pơ Prăng, Yuan tŭ Prăng mơ̆n. Ih nao pơ châu Phi, čar rin pơmă anŭn. Pơiă hlơr hip mơ̆n. Ăt hmâo Yuan mơ̆n. Pă lăn anŭn. Ră anai kơnơ̆ng nao tơlơi kih kal yơh. Nao tơlơi kih kal ñu ƀu ơ, ñu ƀu anŭn ta brơi tăng tơ ñu yơh ngă tơ ñu mĕt wa. Ră anai ih ƀuh tui kơ mơi ruai laih, mơguah anai ih ƀuh laih. Ih sem lăng, rai tơm brơi, mơi ruai. Anai mơguah anai 6 mông anai mơdah ruai kơ lĕ tơm. Yuan anai lĕ hiư̆m pă, ñu ƀuăn krŏng ƀơi anăp quốc tế ñu lĕ 2000, ñu 2099 dih kah. Ñu sẽ ký hiệp ước kơ tơlơi vấn đề nhân quyền trong nước Việt Nam. Ñu dựa một tuyên ngôn năm 1948. Tuyên ngôn này không ai để lại sau ñu lĕ thực hiện bộ luật tất cả nhân quyền ñu iâu abih bang bruă tar ƀar mơnuih brơi hmâo yơh nhân quyền anŭn. Samơ̆ tơlơi ñu pơhiăp ih ƀuh lah. Ñu ngă djơ̆ mơ̆n. Ñu lăng ƀing Liên Hợp Quốc, ñu lăng ană ƀôn sang plơi pla ñu pô đuč đač ai mang đĭ. Anŭn hơnai ih lăng yơh mơni pơnăp rŭng prŏng ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Huĭ dah mơi ka ƀu ƀuh ôh, ƀu djơ̆ ôh mơi lĕ ih tơña kơ lĕ mơi. Mơni pơnăp. Mơi thâo, ƀu djơ̆ mơi thâo, mơi ƀuh, ƀu djơ̆ mơi ƀuh. Yua anŭn mơi mơtă ană ƀôn sang kiăng ta sa ai sa pran. Ñu iâu ih nao pơ xã nao pih, pih sang mơ̆n. Ñu iâu ih nao pơ huyện nao pih sang mơ̆n. Anăm brơi ñu iâu nao hơčô. Ih lăng tơdah ih lăng phim động vật ih thâo yơh. Anăm ngă ôh tui hlô mơnơ̆ng. Ih ƀuh hlô mơnơ̆ng. Ƀing bê, ƀing triu thâo hiư̆m pă, hơčô hơdrơi tăm mông mă hŏng tơlăng tăm yơh. Pơ kơbao hiư̆m pă ñu. Mơ̆ng hơdrơi mông mă abih ñu kiă nŭp nŭp. Kơbao hlô mơnơ̆ng đôč ăt ñu thâo khăp ană ƀôn sang, gŏp ñu pô. Hiư̆m pă ta ană ƀôn sang ta ƀu thâo khăp lĕ. Ră anai ta anŭn lăng ôh ƀing Yuan rŏh anai ñu mơnuih, ƀu djơ̆ rŏh mơnuih ôh ñu. Ƀing yang sat ñu. Lĕ ƀing ala tơpŏng, ƀing mông dŭl tơ ñu. Anŭn brơi ta thâo phải đoàn kết. Ta khŏm ƀut sa ai sa pran kơdơ̆ng tơlơi Yuan, hăng tơlơi pơhiăp. Ƀu djơ̆ yua hăng tơlơi thŏng rơpŏk phao. Ră anai ta nao tơlơi kơ găl. Bơni mĕt wa ƀôn sang khăp ing Jrai New Free mơčih kơ tơlơi yet lĕ. Tơdah mơ̆ hiăp kơ tŭm nŭm ƀu djơ̆ ôh rơkâo tơ ih bình luận lĕ tơ̆ng hiăp, hiăp tơña kơ lĕ mơi, mơi pơm mông lĕ lĕ. Bơni ta ƀă anih plơi plơi.